telah melakukan pembongkaran bangunan yang berada di atas aliran sungai sepanjang Jalan Ahmad Yani. Pemko Banjarmasin berencana akan kembali melakukan pembongkaran bangunan yang berada di atas aliran sungai di sepanjang Jalan Veteran pada Senin 8 Februari 2021. Bangunan ini diduga menjadi pemicu banjir yang terjadi di Banjarmasin. Setelah melakukan pembongkaran bangunan yang berada di atas aliran sungai sepanjang Jalan Ahmad Yani, pemerintah Kota Banjarmasin berencana akan kembali melakukan pembongkaran bangunan yang berada di atas aliran sungai di sepanjang Jalan Veteran pada Senin 8 Februari 2021. Dari data dinas terkait, sepanjang Jalan Veteran Banjarmasin Timur ada sekitar 30 jumbatan wan bangunan permanen nang berdiri di atas aliran sungai. Bangunan ini diduga menjadi pemicu banjir nang terjadi di Banjarmasin, sehingga seberataan bangunan nang menyumbat aliran banyu sungai akan dibongkar pemerintah Kota Banjarmasin melalui Satgas Normalisasi Sungai Banjarmasin. Pembongkaran pun dilakukan dengan tegas tanpa pandang bulu. Demikian dipadahakan Ketua Satgas Normalisasi Sungai wan Drainase Banjarmasin Doyo Pujadi, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Sabtu 6 Februari 2021. Menurut Doyo Pujadi, bangunan di sepanjang Jalan Veteran nang berdiri di atas aliran sungai dianggap menjadi salah satu penyebab tersumbatnya banyu lantaran sungainya sengaja ditutup tanah nang menghambat aliran banyu menuju Sungai Martapura. Sementara ini bertahap, ini atapnya dulu. Nah, nanti yang berikutnya ya ini lantainya. Terus kita tembus yang bangunan di ruko-ruko ini, ini kan tanah Pemkot sudah dibebaskan. Jadi kita bongkar semua habis. TPA-nya ya kita pikirkan pakai solusi alternatif. Nah, beliau dari Polda ini, beliau dari Polda luar biasa beliau ini. Beliau sangat-sangat membantu yang membuat Pemko semangat, ya ada dukungan dari Kombes Widianto ini, luar biasa dukungan. Sementara itu, pembongkaran bangunan di atas aliran sungai akan terus berkelanjutan, termasuk menyisir di lima kawasan di Banjarmasin.